Dim ond dechrau dy stori yw canlyniadau dy aroliadau. Sut allwch helpu os na chafodd eich plentyn y canlyniadau roedden nhw eisiau? Yn bwysig i rhieni beidio mynd fewn i banic a fod yn positif efo'r person ifanc. Mae lot o opsiynau allan yno gan gynnwys cyrsiau gwahanol yn y coleg, aros yn yr ysgol, falle neu prentisiaeth, neu gwaith gwirfoddoli, neu hyd yn oed mynd fewn i waith sydd bin. Yr peth pwysig i gofio ydy bod Cymru'n gweithio allan yno i'r bobl ifanc a'r rhieni hefyd i roi cyngor di-duedd ar rhain. A dyn ni ar gael ar y wefan neu drwy'r ffôn. Pa opsiynau sydd yna i'n plentyn ar ôl derbyn eu canlyniadau? Wel, mae'n wych bod nhw'n cael canlyniadau cystal, ond mae'n bwysig i beidio brysio mewn i unrhyw opsiwn neu syniad falle sydd gyda nhw yn syth. Dyn ni efo cynghorwyr arbenigol sy'n gallu rhoi cyngor di-duedd efo opsiynau gan gynnwys falle cyrsiau uwch neu prentisiaethau neu mynd mewn i waith. Ond y peth bwysig ydy i ddod mewn i gael chat efo ni. Dyn ni ar gael drwy'r wefan neu drwy'r ffôn neu yn ein swyddfeydd lleol. Sut allwch chi gynghori eich plentyn os ydyn nhw wedi cael canlyniadau gwell na disgwyl? Mae opsiynau diri ar gael i berson ifanc dyddi yma. Fyswn nhw'n gallu aros ymlaen yn yr ysgol neu mynd i goleg. Fyswn nhw'n gallu chwilio am waith, cychwyn busnes ei hun, neu falle neu bach o gwaith gwirfoddoli, neu falle mynd fewn i brentisiaeth. Dyn ni efo Cymru'n gweithio yn rhoi cyngor di-duedd am ddim i'r bobl ifanc yma, a fyswn ni'n cynghori iddyn nhw i roi galwad i ni. Sut all Cymru'n gweithio helpu? A dyn ni'n gallu cefnogi pobl ifanc a'i rhieni i edrych ar opsiynau, falle i aros mlaen yn ysgol neu golegau, ond hefyd dyn ni'n gallu edrych ar mynd fewn i waith. Dyn ni'n gwneud tips cyfweliadau, dyn ni'n CV, dyn ni'n rhoi profiad gwaith falle iddyn nhw hefyd. Ond mae'n bwysig i nhw jyst dod mewn i ni gael gweld beth sydd ar gael iddyn nhw. Chwilio am Cymru'n gweithio dechrau dy stori.